Apa yang amalan yang bisa supaya bisa punya rumah baru? Sebenarnya kalau saya, Pak Bu, doa-doa itu banyak. Orangnya, itu paddoangeng mega. Makanya saya sering banyak mengajarkan doa, dan itu kadang beda-beda. Rasulullah itu ketika datang sahabat bertanya, minta doa, kadang laiyalengi. Pada paddoangeng dalle nilau. Pole sisiddi lassi podangi, pada paddoangeng dalle mato nilau. Datang yang lagi yang satu, lain lagi. Kenapa? Ternyata ada doa yang memang cocok dengan kita, tidak cocok dengan orang lain. Baik, apa sebenarnya doa yang bagus kita anukan? Kalau saya begini, Pak. Satu hal yang paling mudah itu dalam agama kita anukan, kalau untuk punya tempat, sebenarnya ada di dalam beberapa hadis, tapi saya yang ajarkan yang paling mudah. Dua, jangan tinggalkan. Dimuliakan dan kami takzimi Kakanda Haji Nurdin Makki beserta istri dan keluarga, Sohibul Bait dan seluruh tamu undangan, terkhusus juga kepada Bapak anggota DPR Provinsi yang sempat hadir bersama kita, Bapak Imam dan para tokoh masyarakat yang insya Allah semuanya semoga dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salaman ala Rasulillah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha, wa afiyatil abdani wa shifaiha, wa nuril absari wa diyaiha, wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bapak, Ibu sekalian, karena ini acara tasyakuran, tadi sudah diawali dengan pembacaan Maulidul Barzanji. Jadi, onna pura mabbarasanji, sitongenna maki iyaro ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, purai narampe ri lalenna siddi hadis sahih Imam Bukhari Muslim, makkeda, de' nasukku teppe'na siddie selleng, narekko de' naiyase'i pappojinna lokko ria, naiya lao ri sininna sewa-sewa. Iyana natafsereki tau panritata e, nassabari de'gaga aga-aga napammulai, de' napammulai barasanji. Disisa pakkoli, saba ale malebbina Nabitta rampe makkeda, tidaklah sempurna seorang Islam kecuali iyatu tauwe maladde ka napoji naiyaleng. Jadi, ko engka mopa yase'i pappojita lokko keluargata, yase'i pappojita lokko anakta, lokko baineta, lokko waramparangnge, maka de'pa nayaseng tau sukku teppe'na iyatu. Sehingga iyaro tomatoatta riolo berdasarkan pemahaman ini, tau panrita jelaskangngi makkeda, agi-agi agaga napakkedalleki Puang Allah Ta'ala, Nabitta mupaddiolo. Iyanatu ampai lette bola baru mabbarasanjiwi, botting baru mabbarasanji, melli oto baru mabbarasanji. Nasaba magai, de' namelo monroi bolana narekko de' napura massalawa lao ri ale malebbina Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mitaui narekko iyaro agagae nonroie lebbi napakarajai naiya ale malebbina Nabitta. Dan itu ditafsirkan seperti itu. Nah, makanya, iyanaro passabareng atau mabbarasanji. Tapi iyaro sitongenna narekko to mabbicara keseharian, iyaro bolae onrong istirahat. Jadi istirahat, tapi deni onroi bawang istirahat, tapi ionroiwi makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. Engkami aturanna, tokki agamata, istilahnya aturan, tennia makkada iyaro agagae madosa ko deni jama. Iya ko tottama, iyatu parentana agamata, suroki mabbere selleng, ko tottama ko bolae. Tapi iyaro bere sellengnge de naciddi. Jadi ko makkedaki, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Iyaro ibaca narekko tottama bola iro masaworo. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Aga fungsinna iyaro? Nomoro siddi, paddoangeng. Nomoro dua, iyatonaro passabareng na de natama jingnge okko ilaleng bolae. Nasaba iya tu ko to pole jokka, poleki ga pasae, poleki ga darae, poleki galungnge, atau poleki masigie, maderri engka jing maccio. Iya de na pole masigie, cuma maccio mi okko idi. Iya ko to tama bolae na de na to mabbere selleng, maka jin itu ikut masuk ke dalam. Iyanatu namaderri monro. Makanya iya ko mabbere sellengngi, iyanaro tutu'i pintunna jingnge na de natama. Makanya aja takkeda de to gaga tau, aja bana to mabbere selleng. De. Jadi engka tau de gaga tau tetteki mabbere selleng, nasaba tennia iyaro bawang ibere sellengi tau ilalengnge namo de gagai. Tapi kita ucapkan salam itu nasaba de na to melo ko engka jing maccio tamo ki laleng bolata. Makkiro. Satu. Yang kedua, fa iza dahaltum buyutakum fasallimu alai. Setiap tama ko ki lalenna bolamu, bere sellengi alemu. Ini salam yang kedua. Jadi kan makkedami na, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." Tania palewe bere sellengi ero. Nappa itambai, "Assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin." Iya tibaca ko to tama bola. Jadi, tapala mero to? Ya, ko de tapala, berarti de tapala bacana sempajang. Ya. Jadi, "Assalamu alaina," aleta, "wa ala ibadillahi sholihin," itu malaika pammasewe engka ki lalenna bola ibere sellengi. Iya nako iya motu nabaca te ko tamai bolana, de namapella iya tu bola nonroi. De namapella. Itu sejuk. Pangka tu bola de nrulle monro ilaleng maka pella. Namo jala kipas e mapenga to. Iya tu tabaca, insya Allah rumah itu sejuk karena nonroi malaika iya tu. Nah, nappa ibaca qul huwallahu akkatellu ko tullei, iya ko de tulle namo cicemmi. Tapi aja mo tonro ko pintu e tettong. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid, aja mo. Tabacamui sambil masuk ke dalam, akkasiaga, akkatellu. Nomoro siddi magai, ipatemmekengngi kora bola. Nawwiru buyutakum bi qiraatil Qur'an was shalah. La taj'al buyutakum maqabir. Aja mupancajiki buru longngi bolamu. Itu salah satu pemaknaan ulama. Magi nibaca qul huwallahu katellu haddesa. Makkedai Nabitta, engka sahabat makkutana, "We, marejji je dalle'ku ya Rasulullah, de ulle pasidapi, engka wija-wija, engka bene, engka." Makkeda Nabitta, "Setiap masuk ke dalam rumahmu, maka baca surah Al-Ikhlas." Isuro baca qul huwallahu. Naamalkan iyaro, nassabari menurut penjelasannya makkeda, iyaro qul huwallahu nabaca mannennungeng tabbekka tellu narekko setiap masuk ke dalam rumahnya, aga barakka'na, namo bali bolana maccio to madeceng. Nasaba barakka'na korangnge ipano. Tabaca mo qul huwallahu ko tamaki bolata, Bu. Ha? Apalagi ko iyaro bola yonroi mabbalu-balu, makanja ladde to. Ko misalnya biasa kan kato yo bolana nonroi mabbalu-balu to. Bola batu ki yolo nonroi mabbalu-balu. Na iyatu pangallie jarang mabbere selleng. Makkedami pabbalu, de nakkeda assalamualaikum. Makkedami pabbalu, bellika. Ai, de nabbere selleng. Jadi makanya kadang jin itu berbolak-balik. Kemudian, ihindari tu okko bolae, iya ko purai assara, namammula nenno matanna essoe mulai warna merah, tatutu i jendelata. Jangan biarkan terbuka. Sibawa pintue. Tutui. Supaya jin itu tidak masuk ke dalam rumah. Iya. Itu aja natama jingnge ku ilaleng bola, nasaba iya tu jingnge, iya panassu, narekko melo labu matanna essoe. Iyanatu ampai yatteangngi massempajang ko macellani matanna essoe gangka labu sisenna, nasaba okkiro jingnge massompa yasengngi tandu setan. Iya ko nak monri makkokkoe, iyana me labu matanna essoe massu maneng mappoto. Masselfie sunset. Setang. Itu. Makanya, iya, kan itu sebenarnya ndak boleh. Makanya Nabi mengatakan, "Suruh anak-anakmu masuk ke dalam rumah. Jangan biarkan dia berkeliaran." Iyanatu namega anak-anak maderri nasubbu jing, makaraki jaga, nasubbu kalimpau. Nasubbu setang. Sebenarnya itu kan jin memang keluar di situ. Nabi itu sudah sampaikan. Ya, jadi dua tu wettu, melo masiang, Makkotoro melo muba matanna essoe, ko titu setangnge, jingnge massompa. Melo labu matanna essoe makkoto. Maka jangan tinggalkan dulu. Itu ampe makkada aja tasalai jo masigi ko de namasiang. Cuma idi pegawai marejjing apa melo kantoro e maele. Nah, itu. Tapi kalau sedapat mungkin, engka tu pasanna to panrita, dan itu masuk di ilmu hikmah dan juga memang ada hadis. Makkeda iya ko engka tau mapettang mopi nasalai masigi ko subui, marejji to tu napasidapi dalle. Tapi iya ko masiappi ni pita-pita na nappa jokkena tu nakkeda to panrita, aja musalai masigi e ko pusa mopo. Pak napusai ko tu jama-jamang. Itu yo ku idi de pernah jokka passempajang subuh nalona pasai mabbalu. Sesa de tenakko maneng. Kemudian itu tadi salam kan. Iyaro ku ilaleng bolae, makanja tu narekko iyaro bolata makkibbuaki onrong massempajang, sempajang sunna, asenna mihrab. Jadi dalam Al-Quran itu, "Fataqabbalaha rabbuha biqabulin hasanin wa ambataha nabatan hasanan wa kaffalaha Zakaria, kullama dakhala alaiha Zakaria al-mihrab wajada indaha rizqan. Qala ya Maryam anna laki hadza? Qalat huwa min indillah. Innallaha yarzuqu man yasha bighairi hisab. Hunalika da'a Zakaria rabba qala rabbi habli min ladunka zurriyatan thayyibatan innaka sami'ud du'a." Jadi makkie, makanja ladde ko kilala kamara'e. Ko kilala kamara'e, takkibbuarengngi cedde, tasaka'i okoro, tatarisu jadang, aja to kalette-lette massempajang. Okoni ro bawang. Jadi iyana misalnya makkeda okoni malempu e mangolo wattangnge. Okoni ro tataro sujada, taja na talagai. Makanja ko dua susungngi. Lapisan bawah itu kain kafan, yang di atas itu sajadah. Iyana okoni ro ko to massempajang sunna to lokoro meki mangaji loki okoro, meki millodo loki okoro. Itu mihrab namanya. Itu tembus itu. Nah, okko tu makanja, iyaro yaseng mihrab. Makanya itu di Nabi Zakaria itu nakkibuarengngi mihrab anurena Maryam. Okkoni ro millau doanna itu diberikan, di mustajabah betul doanya. Nabi Zakaria heran nasaba engka anre ko ri laleng. Degaga tau bawa anre nengka anre. Namo alena lo to koro millau doang dan itulah sehingga diberikan anak. Padahal istrinya sudah menopause. Tapi bisa mendapatkan keturunan. Magai nasaba doa di mihrab itu mustajabah. Iya, jadi itu penting ko kui laleng bolae, Pak. Maderri di kalette-letteki, ko deno kilona lamari, lari lo ko samping kulkas, ko engka to ko sedding kulkas, lari ko sedding rosbang, engka to ko sedding rosbang, lari setama. Bisa kada kinri massempajang. Begitu. Mestinya itu ada tempat khusus kita tempati berdua-duaan dengan Allah. Jangan sampai WC tempat buang kotoran kita bikin dengan harga sampai 20 juta, tapi tempat beribadah di hadapan Allah tidak ada. Jadi bukan musalla ya, ya ko musalla wedding onri mabbere jama. Iya ko mihrab tidak, hanya di dalam kamar pribadi. Nah, iya ko engka aga-aga de namelo tembus ko mangillau ki, laoni okoro mihrab ta mangillau, insya Allah tembus itu. Bahkan rezeki bisa didatangkan lewat situ. Itu barakka'na yasengnge mihrab. Cuma jarang orang pakai. Makanya tuh gurutta Kiai Haji Abdul Rahman Ambo Dalle itu kan kamarnya itu disekat. Kiai Haji Maimun Zubair itu juga kamar pribadinya itu khusus. Makanya itu yang orang tidak paham. Di kalangan-kalangan para wali Allah itu memang punya tempat khusus. Nah, jadi itu penting saya sampaikan. Jadi, iya ko meloki makkasiwiang, meloki millau doang di situ bagus. Kemudian, ini juga penting saya sampaikan. Rumah itu sebenarnya, Pak, Bu, makkedai gurutta, kalau penjelasan kayak tadi kita pindah, sebenarnya kan dalam Islam ini ada beberapa kaidah, termasuk kayak tafaul itu kan ada, sennu-sennungeng. Ada waktu-waktu istimewa, ka wettu-wettu makanja. Na imonrinna Jumatu sampai mau masuk asar, di situ waktu yang ada dibuka pintu langit. Di situ doa mustajabah. Waktu-waktu ini sebenarnya itu mustajabah. Dari Jumat itu, ya, ko tudangi pakkatobba ko mimbara untuk mengambil khutbah kedua, di situ juga pintu langit dibuka. Apalagi ini 1 sampai 10 Zulhijjah. Itu juga adalah ibadah yang istimewa. Makanya Kakanda ini luar biasa mengambil momen waktu di bulan Zulhijjah, sebab makkedatu Nabitta, amal yang paling dicintai oleh Allah adalah amal ibadah yang dilakukan di 10 pertama bulan Zulhijjah. Jadi 10 pammulanna uleng Zulhijjah, mappammulai ciddi lettu 10-na, iyako engka deceng ipigau okkoro napoji ladde Puang Allah Ta'ala. Ide to tu nakkeda Nabitta, appuasaki siddi lettu 10, de, makkedami amala kaminang napoji Puang Allah Ta'ala adalah ibadah yang dilakukan di 1 sampai 10 Zulhijjah. Iya idi magala e mappuasa, appuasaki. Idi de tulle mappuasa e, passidekka tona. Iyako de tulle massidekka e, sempajang sunna e tona tapassukku-sukku. Iyako de to tulle massempajang sunna e, de to natulle massidekka e, de to natulle mappuasa e, aja banna tamadosa. Iya banna ro. Kan makkiro. Cuma iyako puasa, engka nonroi, ko ciddi lettu 10 tulle, tapuasangngi siddi lettu 10. Iyako de tullei aruwana, aserana, 10-na. Iyako de mopa tulle male ero tellungngessoe ciddina, iyatona aserana. Itu puasa Yaumil Arafah, aserana Zulhijjah. 2 taung dosa yaddampengi. Yaddampengi dosa sitaung labe'e, sitaung mangoloe. Itu ko yappuasangngi aserana Zulhijjah. Iyako de mopa tulle okkoro, iyatona ro 10-na Zulhijjah, esso alleppereng. Aja bawang natanre, talao malleppe, 2 janni mappuasa. Pak, disunnahkan tidak makan pergi lebaran karena itu terhitung 1 hari puasa. Demi nawedding to mappuasa matteru, nasaba harangi. Makanya di Idul Adha itu disunnahkan tidak makan, tidak minum berangkat lebaran. Makanya itu Idul Adha de nawedding terlalu metta ladde, de nawedding ipasoro mana wettunna makkeda matanre-tanre pesse, tidak. Pas kalau bisa masuk, dahulukan. Khatib khutbahnya juga jangan terlalu panjang karena ki ada ibadah yang afdal setelahnya. Dan itu ibadah udiyah karena ibadah dilaksanakan di waktu duha. Makanya ko maggere karobaki aja nareweng, salah-salah tu je itu. Walaupun dia di hari tasyrik, tapi dia sebenarnya afdalnya dikerjakan di waktu duha. Makanya pas boleki malleppa, tagereni, iya ko de nadapi mange patte kasisa, baja siseppi, ele sitagerei. Makkiro. Itu karena makanya disebut sunnah udiyah. Yasengnge sunnah udiyah, sunnah yang dikerjakan di waktu duha. Itu, iya ko tette 3 meni nappa maggere, taniana duha asenna itu, areweng meni. Ya kan, makkiro. Makanya saya sampaikan bahwa itu kan ibadah begitu. Makanya iya magala mappuasa-puasa ni. Iya ko aruwana Zulhijjah, yasengngi hari tarwihah. Yasengnge tarwihah keraguan. Nasaba wettunna ipannippi Nabi Ibrahim suro gere anakna Ismail, di malam kedelapan ipannippi. Dia yakin bahwa ini mimpi, tapi makkeda, "Iya ko parenta Puang, maje nataliwa-liwa apa anakku isuro makkoro gere." Ai, nulle je setang mi. Tapi manessa to je. Tapi iya ko parenta Puang, magiro nangka taliwa-liwa, makkiro. Makanya dia ragu. Nanti malam kesembilan bermimpi lagi. Makanya di delapan itu disebut tarwihah. Sembilan itu disebut puasa Arafah. Padahal sebenarnya kan tidak, cuma nanti belakangan disebut puasa Arafah. Itu 9 Zulhijjah. Mana lebih dulu perintah puasa di 9 Zulhijjah daripada perintah haji? Iya kan? Makanya ulama kita mengatakan, apalagi kakko ke Indonesia, tette siaga nako Arafah tau. Tette siaga itu mappuasa. Kan sisaleng na jam Mekah toh. Itu makanya dia mengatakan puasa 9 Zulhijjah. Jadi bukan karena wukufnya, tapi karena 9 Zulhijjah. Magi okkoro, itabbuka to tu pintunna langi okko tu malam ke-9 dan malam ke-10. Jadi makanya kapa kada, ya ko idi magalaki mappuasa, puasaki. Pa ini puasa 9, 2 taung dosa yaddampengi tu, sitaung labe, sitaung mangolo. Tapi aja tasalah paham, makkeda, "Wah, to mena tu pe madosa, Ustaz, apa purani yaddampengi." De nakkoro maknana. Maknanya ini, makkeda, yaddampengi dosa sitaung mangoloe, iyanaritu naleggai Puang Allah Ta'ala iyaro dosae melo ipigau selama 1 tahun ke depan, sehingga kita terbebas dari dosa selama 1 tahun itu. Sebenarnya kita sudah ditakdirkan itu melakukan kesalahan itu, makanya Allah cabut. Itu. Jadi, iyana riaseng yaddampengi dosa sitaung mangoloe. Jaji nalegga memangngi Puang Allah Ta'ala supaya engka tidak dilakukan. Pa engka metto tiasa dosa langganang. Ya, ibu-ibu itu mega dosa langgananna. Cedde-cedde, astagfirullah, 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 pura matu madosa situ, napau si lama tu nangka pura nutobaka ngona, astagfirullah, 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 baja tu napigau si. Ya tiasa dosa langganang. Berbolak-balik melakukan kesalahan. Kemudian, itu kalau puasa. Iya ko de tulle mappuasae, assidekka toni. Rutinkan saja 1 sampai 10. Iya tonaro. Iya na ele assidekka siki. Iya ko de tulle iyaro angaji toni ha. Taulle baca siddi geso siesso iya tonaro. Nasaba makkedami amal yang disukai Allah adalah amal ibadah yang dilakukan di 10 pertama bulan Zulhijjah. Makanya itu bersurah wal fajr walayalin ashr. Walayalin ashr itu menurut ulama patafsir tellu. Nomor siddi 10 pertama bulan Zulhijjah, yang kedua 10 pertama bulan Muharram, yang ketiga 10 terakhir bulan Ramadan. Iya. Kan iya ko 10 pertama Zulhijjah ini, pertama 10 pertama bulan Muharram itu Asyura. Iya. Nah, sitongenna ko mellette bola te, kuro makanja ladde. Aserana atau 10-na Muharram. Itu paling pas itu. 9 Muharram atau 10 Muharram. Ya, ko itu namanya tollo melli passero. Itu mega mau passero ko bolana lo si melli. Iya, tidak apa-apa. Itu kan sebenarnya begini. Ya, kongka aga-aga ipakengka di waktu yang baik dengan niat untuk mendatangkan kebaikan, itu kan doa. Nah, iyaro, makie, lo jelaskan cedde. Iya ko engka aga-aga ipakengka di waktu yang baik dengan harapan untuk mendatangkan kebaikan, itu doa. Nasaba doana na iyaro, harapanna tau makkero, iyanaro yaseng tafaul. Yasengnge tafaul sennuangeng. Ko makkedani massennu-sennuangeng to? Iya, napoji Nabitta massennu-sennuangeng. Makanya Nabitta nalengaseng untana, nalengaseng bangkunna, kan Sulfikar. Asa bangku mi itu. Nengka tau na Sulfikar asa nasa bangku iya tu. Iya, untana Nabitta nalengaseng, peddanna nalengaseng. Jadi ada namanya. Engka senna sandala'na Nabitta, itu dikasih nama semua. Mage itu tafaul, sennuangeng, mancaji paddoangeng. Makanya Aisyah mengatakan, anna Nabi sallallahu alaihi wasallam yuhibbu tafaul. Iyaro Nabitta napoji ladde massennu-sennuangengnge. Cuma parellu ki matika. Apa iya tu passennu-sennuangengnge mabbali bola siba mappadduae. Sala enre kammaki. Iyanatu namega sala enre, nakkeda iya ko de nakko, oh, itu yang bahaya. Nah, makanya kalau dia adalah doa, silakan. Nah, iyanatu nengka mappamulai angka, mappamulai tama, pada misalnya hari Jumat, itu kan keberkahan. Iya. Cuma biasa uruntu okko penjelasanna gurutta, makkutana ka, ada juga di kitab saya dapat. Oh, ternyata ro tomatoatta riolo memang dia pelajari sama ulama. Dan itu ulama hikmah. Tania ulama biasa. Te, ulama hikmah, magai. Makkeda, iya ko melo ko melli kendaraan, elli siningngi. Iya ko melo ko mappassikola, daftar Salasai. Gitu? Gitu. Iya ko melo ko lette bola baru, biasa itu hari Jumat. Sudah sholat Jumat, tapi aja naele. Macawe pi Jumat atau sekalian pura Jumat. Kenapa? Saya kasih tahu alasannya. Kenapa anak mau didaftar di sekolah itu hari Selasa? Karena ilmu diciptakan di hari Selasa. Magi na to melli kendaraan esso Sining. Aja na Juma. Esso Sining. Kenapa? Makkeda penjelasan makkeda iyaro nasaba hari Senin itu ditetapkan rezeki. Napau metu gurutta makkeda nengka tau melli kendaraan na esso Sining mo nelli de napanrasa-rasa. Lettu pi bolana tu nabbettu banna. Iya ko engka masalah, macawe pole ko bengkele tu. Nappa masalah, de napanrasa-rasa ko, ko massoro, ko mabela maga napanrasa, de napanrasa-rasa ko. Nappani de naburu nengka pattolana. Na de namaladde masesse tu kendaraanmu nengka pattolana ko molli Siningngi. Tapi iya ko molli Jumai, na ele molli bia atau aga, ko melli Juma, napanrasa-rasa ko. Itu nasaba hari Jumat itu bukan hari untuk rezeki, tapi hari untuk ibadah. Nah, itu anunya. Iro tau pada ka, oh, engka biasa lo coba-coba dakku meka mitai, engka to motoro ko motoro Mio welli esso Juma dakku meka mitai. Katellu tongeng lega ulunna nappa ubalu. Makkedaka nulle iyana naseng gurutta. Katellu kecelakaan, pura massarang masinana maka ka iya maneng. Itu anunya. Jadi memang, Pak, itu wasiatnya guru. Tetapi itu kan di dalam kitab-kitab hikmah seperti itu. Meki maccori tidak masalah, de taccori silahkan. Kan makkiro. Tapi aja takkeda iyaro soleangnge maja, de. Pada melo kongka makkeda manusia, ndak usah dianukan, tidak. Pada reke lona iya makkeda engka lorong okko, engka to lorong okko ro siwalie. Nero lorongnge siwali engka sumi mana lolo koro makkasekkang. Patoa-toa. Iko makkedaka aja nero lorongnge tola maja, tania lorongnge maja, iyaro sue patoa-toa. Ika makiro, sama ji dengan ketika melewati kita tentukan sesuatu, na biasa nakenna te musibah koro makkeda, "Hati-hati ko, ko tu nasaba engka tu," tapi iya ko de to nanu, salama lalo de na marigaga. Iyana tu nakkeda maje pe iyanu no lamui de na marigaga. Tapi makanya jangan berburuk sangka. Kuncinya satu, istiharakan kepada Allah. Itu aja kuncinya. Makanya dalam Islam itu ada namanya istihara. Ya ko engka gaga meta pigau istiharakan. Kemudian, aja tasserring okko bolata ko wenni. Aja tasserring wenni ya. Itu di kitab Imam Sarnuji itu. Itu dijelaskan betul itu. Ada 21 itu larangan. Masserring wenni, biasa kan ini, jangan biarkan sampah bermalam di dalam rumah. Aja nalo bangun raweta. Aja natattala pennewe sampai bermalam, karena itu tempat jin. Iya. Aja tasserring ko wenni karena malaikat rahmat itu akan keluar. Ya ko mesti masserring aja tasserring lo sariweng, serring lo laleng. Ah, itu yang orang tua dulu kan ajarkan. Dan memang jangan sapu keluar, tutumi pintu. Iya. Pas sipulu banni jolo ele pinapa mau beang. Itu kuncinya. Jadi itu pantangan betul itu, Pak Bu. Nasaba magai, orang tua dulu kan mengatakan pamali. Isemesengnge pamali. Iya ko mupigau, de mu madosa. Tapi iya ko mupigau, iya engka pengaruhna loko kehidupan duniamu. Makanya disebut pamali. Iya ko makkedai makruh berarti ada sunnah yang dilanggar. Iya ko makkedai haram berarti ada sesuatu larangan yang kita tempuh. Makanya iya ko makkedai pemali berarti hikmah itu, bukan hukum. Makkeda madosa ka kita dan jam ustaz. De na madosa. Tapi napengaruhi kehidupan linona. Kegasang. Pemali yalluluka waju-waju pakewe. Kan biasa begitu. Engka HP ta napenno makabur, yalluluka ko waju-waju makkoe. Kacamata biasa ya getta bami anu nappa yallulukang. Itu menolak rezeki 40 hari. Itu di kitab Imam Sarnuji. Biasa kan ini makkoro, yalluluka bami to. Kacamata, makkunrai poko, ko male cangkiri nangka unna, daster na bami nagetteng. Getteng bami daster na menre nappa nallulukang. Itu menolak rezeki 40 hari. Itu di kitab Imam Sarnuji, dalam kitab Ta'lim Ta'lim. Itu ada, Pak Bu. Dan itu jelas, ada 21 itu. Menjadikan pakaian yang sudah dipakai sebagai lap dengan alasan mau dicuci, itu juga banyak. Nataro wajujunna naludung, makkeda mimi sessa ko baja ibanna tuju mallulukang. Itu pantangan, aja lalo tapake massappa dalle, de tulle madeceng. Apalagi ko ripake mabbalu, pajaiwi. Itu. Makanya bekon itu biasa makkeda maje, iya ulengnge nama makanja-kanja pangalliku maje uleng riolo na makalada anu. Sebenarnya kita yang melanggar. Tidak disadari itu. Na 40 essona na natunda dalle, nasiula tu 10 essona ko 40 essona. Iya, terutama makkunrai itu mega, hati-hati ki. Jangan biarkan itu tadi, tempat air itu kosong. Kan termasuk itu. Jangan membuka jendela sesudah sholat asar. Jangan berpakaian robek. Itu menutup pintu rezeki. Jangan makan di tempat tidur. Itu menutup nur kita. Makanya ko engka anak gadis makan baring di tempat tidurnya, matoa iya tu de natarala. Iya, karena itu auranya tertutup, nurnya itu tertutup. Makanya kan anak makoko manre meliu kon ratinrona. Iya, banyak yang ini yang tidak disadari. Pakaian robek, ne bajunna selara anak makoko, selara baru je bangka. Iya, selara baru sobek itu, selara depi, sengke saya goro-goro nakoro. Dan itu ndak boleh, makanya kenapa Nabi menjahit sendiri bajunya itu karena memang tidak boleh dipakai dalam keadaan robek, karena itu menutup pintu rezeki itu. Kan ini sadari, Pak, itu. No, napuji ladde te makoko massulara sope. Itu kere, selara baru ro, selara celana baru kan sekarang begitu. Itu anak perempuan kita tidak sadari itu. Oh, itu pantangan betul itu. Makanya saya sampaikan, banyak hal itu, Pak Bu, banyak hal. Jadi, terutama kan kenapa ini begini, kenapa itu pintu rumah, orang tua dulu kan larang kayak begini. Pintu masuk, langsung kena pintu rumah, langsung masuk ke pintu kamar. Dia bilang, "Pemali." Itu benar. Magai, nasaba iyaro jingnge lalengnge minola. Iya ko pole ko lalengnge natteru tama pintu, nadapi pintu bola matteru tama, matteru pintu kamara, matteru tama. Jaji iya ko engka jing matteru tama kamara, iyanatu napallasa tauwe. Karena memang yang mengantar penyakit itu bukan penyakit yang pindah, tapi jin yang memindahkan. Jadi dia itu kan penyakit menular. Saya sampai hari ini yakin betul itu tidak ada penyakit menular. Yang memindahkan penyakit itu jin. Makanya sahabat itu biasa makkeda purang Nabitta, le protes Nabitta, makkeda, "Ah, manengka ya Rasulullah dega penyakit menular?" Nabitta makkeda, "Kenapa tidak ada penyakit menular ya Rasul?" Namanessaro he, ke Nabitta magai. Makkeda napoleki sideppe okoro, tappa malasaki, berarti engka masaki menular. Makkeda Nabitta, iyaro tau pammulangnge malasa niga paletteki. Dena namette sahabat e. Kedero tau bunga nakenna lasa, niga paletteki pale ko makkeda ko menular. Pole kegai. Dena nissa jawab i. Makkeda Nabitta, memang penyakit pindah, tapi bukan dia yang pindah. Jin yang memindahkan. Sehingga semua doa tolak penyakit itu sebenarnya doa tolak jin. Makanya ko tokko boleh, aga nasurangi Nabitta baca dua ayat terakhir Quran Suratul Baqarah. Nah, baca iyaro. Tapi ko bunga yonri boleh matinro, kini yang Sohibul Bait saya sampaikan, bacakan Suratul Baqarah. Tambacangi Suratul Baqarah lettu siddi surah, bisa dibagi. Nih, ko lima ki bagi lima. Iya, kita baca malam pertama kita bermalam di situ, bacakan Suratul Baqarah saja, ndak usah hatamkan Al-Quran. Cukup baca Suratul Baqarah. Magai, supaya jin tidak bisa tinggal di dalamnya. Sebenarnya kebiasa ko tama makkoro kan ada yang azan. Atau bang lima apa sulapa napa ko tengana. Sebenarnya itu azan hanya mengelabui saja. Cuma wasiat juga, yaitu bang ka boleh ko ibangun ka siselle mau penuh dari non rijing. Makanya ketika kita memasuki azan supaya jin itu keluar. Karena salah satu mengusir jin itu azan. Makanya ko engka tau kerasukan, na dega gaga ru'ya, de tisseng maka dega baca, bawa ni ko sideppena. Karena jin itu akan keluar ketika diazan. Ah, magi na bang apa sulapa tambah ko tengana cidi kan lima. Pasenna iposang ipodangi punna bola, makkeda ko monri bolamu kalima tu tebbang. Subuh, loro, assara, mangribi, isya. Makanya azan. Kemudian yang kedua memang ada doanya. Di sudut kita ikuti arah tawaf. Jadi pas masuk, "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin." Di pojok kedua, "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa." Di pojok ketiga, "Laqad ja'akum." Di pojok keempat, "Ya ayyuhar rasul balligh anni ma unzila ilaik." Itu yang dibaca, empat sudut itu. "Qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin," supaya de nonriji bola. "Wa qul ja'al haqq wa zahaqal batil, innal batila kana zahuqa," ya kong kepangat tamanya tu pusa. "Laqad ja'akum" itu supaya kita terhindar dari santet. Iya, biasa kong ke santet itu nakiri temaga itu tidak akan masuk ke dalam rumah. Ketika dibaca itu dua ayat terakhir Quran Surat Taubah. Kemudian setelah itu, "Ya ayyuhar rasul balligh anni ma unzila ilaik." Itu supaya magai, rumah itu tidak kena, lagi istilahnya di ko petir, aga? Iya, lette. Iya, itu yang terhindar dari situ. Ya, jadi memang ada beberapa doa itu yang diajarkan para ulama. Tapi ko iya tonri bolata, engka doa paling makanja, paling magampang. Puraki massempajang mangribi, pura massempajang subuh, iyanaro tabaca. Fatihah ciceng, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq kedua, ko tulle mo cicemmi, Qul a'udzu birabbin nas akkaciceng, ayat kursi satu kali, baru bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim, tabaca ketellu. Nappa dua ayat terakhir Quran Surat Taubah, tabaca kepitu. Iyanaro taamalkan, namun yang itu tapanennungeng. Aman iya tu. Iya. Jadi tingerang ya, Fatihah ciceng, Qul huwallahu akkatellu, Qul a'udzu birabbil falaq, Qul a'udzu birabbin nas masing-masing satu kali, ayat kursi satu kali, baru bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama'i wa huwas samiul alim. Nappa dua ayat terakhir Quran Surat Taubah. Laqad ja'akum. Jadi ayat 128, 129. Ibaca kepitu. Insya Allah itu sudah terhindar. Pole kega, de nakennaki petanna lino. Kongka musibah tiba-tiba de nakennaki. Yang kedua, ya kongka berita maja de nalettu ko idi. Ya kongka gaga mena pau tau be melok idi maccurita maggosip, nallupa iya tu. Madde pinasalama du podangi nak yanu. Mako tu diselamatkan dari hal-hal seperti itu yang tidak baik. Jadi ko meki salama pole koro, baca itu laqad ja'akum. Itu makkeda metto itu te simakna tau panrita. Kemudian ya ko sempat moki baca, insya Allah pappalampe sunge itu. Ya na sempat mo te baca itu, insya Allah de na mate nadapi subuh ko nabaca ko mangaribi, itu dijamin itu. Ya tau tu barakka'na laqad ja'akum. Kemudian itu mendapatkan syafaat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, jadi itu saya kira penting sekali saya wasiatkan. Karena protokole makkeda apa yang amalan yang bisa supaya bisa punya rumah baru. Sebenarnya kalau saya, Pak Bu, doa-doa itu banyak. Podangnya, iya tu paddoangengnge mega. Makanya saya sering banyak mengajarkan doa dan itu kadang beda-beda. Rasulullah itu ketika datang sahabat bertanya, minta doa, kadang lai yalengi. Pada paddoangeng dalle nilau. Pole sisi dia lassi podangi, pada paddoangeng dalle mato nilau. Datang yang lagi yang satu, lain lagi. Kenapa? Ternyata ada doa yang memang cocok dengan kita, tidak cocok dengan orang lain. Jadi, iya nengka paddoangeng ta amalkan, na degaga seddi gunana salai bawang itu, tolaiwi. Sappaki liangnge. Dena tu sicocok. Istilahnya dena tu sicocok, dena jaji okko idi. Cari doa yang lain. Engka to nasiya, Pak Ustaz, salawat mi je tu lupake. Iya na tu tapake. Iya. Pada mi paggalungnge nasiya, iya mo tu kandau ku tu lupake, iya mo tu nampacci mana darahku. Engka to tau dena melo ko kandau. Kan begitu. Saya kira itu yang penting yang saya sampaikan. Apa sebenarnya doa yang bagus kita anukan? Kalau saya begini, Pak. Satu hal yang paling mudah itu dalam agama kita anukan, kalau untuk punya tempat, sebenarnya ada di dalam beberapa hadis, tapi saya yang ajarkan yang paling mudah. Dua, jangan tinggalkan. Salawat dan istighfar. Tapi salawat itu diawali dengan salam. Aja ta langsung makkeda Allahumma sholli. Jadi kita awali dengan salam. Assalamu alaika ya Rasulullah. Assalamu alaika ya Nabi Allah. Assalamu alaika ya Habib Allah. Assalatu wassalamu alaika. Itu diawali dengan salam. Setelah itu baru bersalawat, kemudian berdoa. Minta berkahnya. Insya Allah itu dimudahkan. Salawat itu karena dia langsung, tidak ada perantara kalau salawat. Kemudian istighfar itu juga memudahkan rezeki. Tapi istighfar tongengi, pada miko to massalawa, salawa lettu e tapake ji, aja takkeda Allahumma shalli ala sayyidina. Salawa dakkoro mi itu. Biasa ki mita dakkoro massalawa. Assalamualaikum. Bersalam. Assalamualaikum. Iya, dakkoro kan macam tu bersalam. Makanya maka di gurutta kega salawa. Allahu, Puang Allah Ta'ala tingerang. Masolli, Puang Allah Ta'ala mo patingerang. Ala, nappa tapalette Muhammad lokko nabitta. Kenroi monro paringerrangnge wettunna ibaca Allahumma sholli ala, okki Puang Allah Ta'ala. Muhammad, nappa tapahadere nabitta. Iyana riaseng salawa lettu. Aja takkeda, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli ala Muhammad, Allahumma shalli. Dakkoroe macam tu pau iya tu. Itu kalau ulama kita yang ambil yang di tasawufnya. Tapi kalau masalah apa ya salawat. Tapi saya kasih tahu kuncinya begitu. Allahumma shalli ala Muhammad. Atau Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. I Puang Allah Ta'ala nappa lokko nabitta. Inde. Makkomoro bateta massalawa. Namokka pitu mi, Bu, tabaca ko makkiro sileangeng tu. Nah, itu kuncinya. Kemudian istighfar. Mohonkan ampun, kemudian illau donni. Iya, saya kira ini yang penting saya wasiatkan, Kak. Ini sudah masuk. Saya ada acara di sini, di Majelis Ulama, masih mau ikuti acaranya. Jadi, insya Allah, kita doakan, kita sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan rumah yang dibangun ini diberikan keberkahan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Penghuninya diberikan ketenangan dan diberi kesehatan serta diberikan umur yang panjang. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Assalatu wassalamu bi'adadi ma fi ilmillah alaika wa ala alika ya sayyidi ya Rasulullah. Agisna sari'an li issati. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulla syai. Rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Alhamdulillahi rabbil alamin, hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa azimi sultanik. Alhamdulillahi rabbil alamin ala fi kulli hali ya Rabb. Allahumma ya Allah ya Azizu ya Ghafur, jadikan kami hamba-hamba yang senantiasa bersyukur di hadapan-Mu ya Allah. Kami berkumpul di tempat ini ya Allah, sebagai tanda kesyukuran kami atas nikmat dan rezeki-Mu, ya Allah. Tuntun dan bimbing kami untuk senantiasa menjadi hamba yang senantiasa bersyukur kepada-Mu, ya Allah. Jauhkan kami dari sifat sombong dan takabur, ya Allah. Jadikan tempat yang telah Kau anugerahkan ini sebagai tempat untuk bermunajat dan beribadah di sisi-Mu, ya Allah. Jadikan tempat ini sebagai tempat yang sakinah dan mendatangkan ketenangan, ya Allah. Berikan kesehatan kepada seluruh penghuninya, ya Allah. Berikan keberkahan dalam hidupnya, ya Allah. Dan jadikan tempat ini sebagai tempat yang mendatangkan keberkahan di sisi-Mu, ya Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Kami semua yang hadir di tempat ini, ya Allah, kami punya hajat, ya Allah. Kabulkan hajat-hajat kami, ya Allah. Jadikan kami sebagai hamba-hamba pilihan di sisi-Mu, ya Allah. Allahumma maghfiratuka awsa'u min dzunubina, wa rahmatuka arja indana min amalina. Kami tahu, ya Allah, dosa kami begitu besar daripada amal kebaikan kami, ya Allah. Tiada yang bisa kami harapkan kecuali rahmat dan ampunan-Mu, ya Allah. Jangan Engkau mengangkat kami dari tempat ini kecuali kami dalam keadaan bersih dari segala khilaf dan dosa, ya Allah. Ampuni segala kesalahan kami, ya Allah. Rahmati kami, ya Allah. Jadikan umur kami umur yang berkah, ya Allah. Dan ijabah semua ibadah dan doa yang kami peruntukkan untuk sisi-Mu, ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Bi barakatil Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Amin, amin, ya rabbal alamin. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.